Nono para mung tamo? Chini amo kha Goipada colony hinjak. Goipada colony ne? Nwng bata rok tamo man? Bata rok maya. Hingke sorkar manwi bukus pho mungsa pa baya. Gang kha tang pha chana hinwi borok bwrwi se. Bole bebak manwi chabaio. Bata rok manang mang ko bosi khara naikha, bosi khai thwngya slai tokha ta paisa se bata paiya. Nokbo maya hukbo maya. Nahari nokbo kisi kwpla ma. Mung khe tamo nini mung? Satri. Mana bata mana muchung ta. Thele ni phano bui man tei yang mana muchung le. Hukbo kwrwi hingke. Kisa misa bati bagwi bo chara hati da pachanai, maruk da pachanai. Hingke nwng ta bata maya khe nwng ta chai tong? Iko haikhe kisa misa haino salo phaijak rok chai tongkha ta hinwi diporo phaijak rok. Hari bo chai phungo chaiyo. Usbo no latrine bo kwrwi, nok bo kwrwi, huk bo kwrwi ko. Taklai hai chikon saka tangma nukya de. Tini kising misi kwpla ro. Bata rok bo buini bo maya ta, bata rok mankha bo chajakma ta bobo. Ang bai no tongjago emne khe, tongphano bo sasing oro tongo hwnkha hwnkhe agini thai kheno bata rok bo maya ta, balok sokha hwnkhe bini boyas bo 70 bosor rok kai tong khe na 80 rok. Hwnkhe ba yang suk thai rok se nugwi bini suk rok se torwi kaijak bai khe ta bini bora rok torwi kotor kotor wng tong bai khe hwnkhe ba abono ang bo abono nai ta koijak ta. No ponchayat bumung tamo tamo ponchayat? Ponchayat ni bumung hwnkhe ang saimaya ta. Ta chini ponchayat. Purbo? Ratanpur. Oh. Nini khe Gobindo. Gobindo. Tabuk na? Tam sana sana. Phone ta amani bagwi na. Bwrwi swk ba wng thangkha ba. Abono hwnkhe ration card bo chwng kwnwi tabuk mairung 10 kg manwi tong ta. Agi rogo hwnkhe to mano 35 kg tanjak bai kha ta. Bata hwnkhe bui khe to agi rogo manjak bini se kusu kusu rokno. Hwnkhe abono bo hwnkhe tak phano kunu line kwrwi ta. Nana rok. Abono ang bo koijak ta.